Yng Nghaerdydd mae'n Tina'n byw, ond yn wreiddiol o Bontyberem. Bod gan Tina cyflwr diriwiol, tydi hi ddim yn gadael I hynny I ddal hi nôl. Ni lawr yn Llandesil heddi, yn y Paddler Centre. Ni'n mynd y kayaks ni. Nid eitha amal fel arfer, ni'n mynd I Llanelli am yr gau ar hyn o bryd. So, ni wedi lafynu'n am change bach. Blwyddyn nôl, nath fi eser a penderfynu bod ni moyn prynu kayak, so ni wedi cael double sit on top, so ni'n rhannu fe. Y peth yw gyda sit on top, dwi ddim yn gallu tipo, so mae hwnna'n peth dda. Fi'n gweud bydde siwr o'n tipo iddi. Ni'n neud I codi arian I Ataxia. So mae pawb digon barod I ddod I wneud gyda ni. Mae fi'n credu hanner ni, wel, ie, mae hanner ni heb I fy'n bod mewn kayak. Ers fi cael y cyflwr, fi'n credu bod fi wedi mynd fwy sporty, siwr o fod I ymladd yng erbyn yw. So fi'n credu na'r reswm nath i'n penderfynu ar y kayak, os mae'n rhywbeth fi'n gallu wneud, sy'n rhaid defnyddio'r coesau. Mae eisiau lot o fel upper body strength, mae brych I fi digon cryf. Unig peth fi yn stryglan bach gyda'r co. Os ydych gweld pa fi'n eistedd yno fe, fi'n gorwedd fwy'n eistedd lan. Sy'n bach yn strygl I actually padlo. Ond mae un o'r twins, maen nhw wedi bod yn siarad gyda pobl hyn. A maen nhw'n mynd I creu rhyw fath o set I roi yn y kayak I gael fi eistedd lan. So, where there's a will, there's a way. Fi'n goffa gwyddi nôl nawr ag yn y man, jyst yn gofyn iddi, wyt ti'n padlo o gwbl. A wedyn fi'n clywed hi'n werthen, a fi'n gwybod yr ateb wedyn yw nago. Dwi ddim yn padlo o gwbl. So mae'n rhaid I gyfri 1, 2, 1, 2, I wneud siŵr bod fi'n clywed splashes tu ôl I fi. Neu fi'n gwybod bod I jyst yn eistedd yn jogi. Wel, yn y tŷ o'n i'n byw o'r blaen, chymod, oedd e ddim yn accessible I gader olwyn a bethau, a Tina yn gwethygu. A penderfynon ni I werthu'r tŷ, a jyst dath popeth a'i gilydd, fyndon ni plot I gael adeiladu, a gaethon ni'r tŷ ni fildo wedyn ni iddi. A mae Tina'n gweithio a mae'n cael bywyd reit brysur yn hamddenol hefyd. Ydych chi'n poeni amdani hi o gwbl? Dyn, ni'n becso amdano ddi drwy'r amser, chi'n bod. Mae pawb yn becso am I plant I fe, chi'n bod, ond ni yn becso. Chi'n bod, mae ar yn feddwl I beth gyntaf bore a beth diwetha yn y nos, chi'n bod. Ond ni'n na I cefnogi ddi, ta beth mae moyn neud ni'n na I ddi, chi'n bod, fe. Ydy'n bwysig I chi bod I'n cael bywyd annibynnol? Odi. A fel fi'n gweud, ni'n cefnogi ddi ta beth mae moyn neud, a mae help I gael, chymod iddi, a mae merch gyda ddi lawr fyna sy'n helpu ddi I fynd i'r gym. Mae'n mynd i'r gym, mae'n cadw I nerth I muscles I fynd, chymod y fe. Odi, ond ta beth mae'n moyn neud ni'n na iddi. Dyle bod fi'n poeni am y reswm bod pobl yn gofio helpu fi. Dyle bod popeth mynediad I fel buses a popeth. Dyle bod pobl yn sorted. Ond fi ddim yn ein I cwyno gormod. Fi am person sy'n meddwl, well, as long as fi'n gallu neud sy'n becso fel I fi'n neud So, just man handlo fi, twli fi'n y bwyty sy'n mas o fi. Fi wedi dod I arfer o fe. Mae ffrindiau fi'n rili dda fel yna hefyd. Maen nhw'n da'n helpu a nhw just grabo fi a twli fi arno fe. So, fi'n lwcus o ffrindiau sydd gyda fi.